Ya atamo ni apwoyo fans ma mega apwoyo Northern Uganda apwoyo Uganda lung an kono nyinga Kacit Puma olebe-ni nyinga Kacit Puma olebe-ni abino kany tin ka niango nyo ka gamo nyo ka winyo nyo ka tito Ngo ma tye ka timme i yamo above an an dano gire nena mwakana pud tidi mada mwakana pud tidi jo mukene nena gire ki ter wigi ni latinni to ba tye ka timme kuman ni oo ka kwene oa ki kwene pe gingeyo ka ma aa ki iye aco ma dano goyo wek dano okwo tye type aco mapatpat jo mukene tye daktari inongo lamony inongo lapolic inongo lawer but gin weng gitye ki type rukgi ma nyuto type dog ticgi an abino bot omegina ma tye kitgum omegina ma tye kitgum abicako ki i kom luwer ma tye kitgum fans ma tye kitgum jo ma giloko aloka gire ki doggi ci fans gi bene tye nyo lu tiktokers abino botwu ba bro ni wuwek tic ki nyinga i yamo pa munu ni obedi wuwek tic ki nyinga i yamo pa munu ni obedi Nen ba bro muyeme gire ka ocek lakidi romo pul muyeme ka ocek lakidi romo pul an muyemena gire ocek ineno kwar i wi yat dok yelo yomo ii pul itamo ni myero icel wek opot piny icam giri nyo iruny ento an muyemena ni dok wene tek Wun wubiko ni an dong ao ka ma an amito ni ento an pud aketo ni pud keny aye abicako ki iye me cito ka moni ceng aywek calo boc mego tim ceng aywek calo Roselyn otim ceng aywek calo Temple omona ceng aywek calo lutela madongo-ni ceng aywek ma wucimo kora acima ma pe acung ka motowu. Ceng abedo kedwu pe dong wuneka ki yat pe dong wucima acima ki yat wunu ci atye to cut lukit gum ma gitye ka lok i koma and lutino adi moni ma gitye ka lok i koma i yamo bro ka abalo boti ci itima iye kica Acholi owaco kwede ni kwayo kica pe nyuto ni in laming kwayo kica pe nyuto ni an labwolo atye gire acona atye yenyo yo kwona atye timo gin ma angeyo ni obikonya Nen type wer ma awero ni bene pat ki type miguni do bro pingo pe wuweko abed mot ka ma akato ki iye pekona bene pat ki peko ma in ikato ki iye do bro pingo pe wuweko abed mot ka abalo boti i inboxing an pe icito ka lok ki nyinga i yamo i ada an amoko ni gin ma wutye ka lokone i yamo ni Pud wa yang pe ayeto min mo lok i koma pe lok i kom mamana lok i koma pe lok i kom familina ama mamana obedo dano ma yelle ayela oyelle ayela yaka ogwoka co gin an atye ka timone ni angeyo bene ni familina tye Angeyo ni famili ma mega me ganga nyo pa mamana bene tye co lok i koma pe lok i kom mamana yeta ki leb mo keken yet gin mo keken kadi ma peke i koma imedi ento pe iyet mamana lutino ma kitgi Ce gwoko tye timone mi afliping tiktok mu tiktok akaunt ma mego ba pe ber i caa ni atye ka neno kacit tye kwo mayot kacit tye kwo mayot pe ingeyo ka ma acako ki iye lukit gum myero wunge ka ma an aa ki iye myero wunge ka ma an aa ki iye kare ma atedo capat ite cuk gang dyang kenyo. Kare ma atedo capat i bac pak, kare ma angweco boda boda. I kare ma apuro katala, i kare ma ayelle ki kwona, wun aye onongo myero lumak cinga ci wuil cinga malo ci wuila malo ento i caa-ni inongo ni lweny oketo komao, lweny oketo komao wumito ni adok kwene? Wuwaco ki dogwu ni luwer ka gugoyo ic dong ticgi ngwec giringo luwer ka gugoyo ic dong ticgi ngwec giringo gulu wun pe wungeyo pingo luwer a ki ka ma gua gunongo yo ki iye ngat man miti ibin itwe.